Haluukkut, uanga Jørgen Simataarpunga, tikilluaqqigatsilu. Aatsaannguaq immiussat takusasi assiliivinngaanniit uanngaanneerput. Well, not exactly. Kisianni immiussat aatsaannguaq takusagut tassa linsiminngaanniit uanngaanneersuupput. Unaavorlu Minolta 35 til 70 millimeter f4. Unalu 1985-imi sanaajuvoq. Kisianni una immikkuullarequtigivaa una assiliivik linserlu. Uku angallanneqarnikuugamik Afrikami safareerlutik. Taavalu una ilaqutanninngaanniit, ataatarsinninngaanniit tunniunneqarnikuuvoq uannut tatigalungalu nalunnginnamiuk aamma assiliiveeqqagarnisat aamma nuannarigikka. Assiliivik Sony A-mountimut ikkuffeqarpoq. Taakkulu atorunnaarnikuupput massakkut. Taavalu atorsinnaaniassagukku pisariaqartitsivunga imaattumik. Unaavorlu Fotodiox Pro Sony A-mountiminngaanniit Canon EOS EF mountimut adaptereq. A-mount atorunnaarnikuuaat Sonyp, taavalu Canonip EF-imut ikkuffiit massakkut atorunnaarnikuuaat. Assiliiviit amerlasuut suli, taavalu linsit amerlasuut suli EF-imut ikkuffeqarput. Taannaanngilarlu aamma takusimassavarsi, qeqqani igalaamininnguaqarpoq. Taannalu tassaavoq focal reducer. 35 millimeterussappat focal reducerimik amigaateqassagunga. Taamaammallu una pisiarinikuuara, B&H-ikkut 450 kroner missaani akeqarpoq. Taavalu una eBay-kkut misissullatsiarnerani takusinnaavara 150 kroner missaani nalilik. Taamaammat una adapterinnguaq akisuneruvoq uanngaanniit. Taava taamaalluta uku ataatsimut atulersinnaassavakka. Taava taamaallunga aperture aqussinnaalerlunga maanngaanniit. Taamatullu assiliivimmut uunga takusinnaassatut atorsinnaalerlunga. Taava kisianni sooruna unarpiaq, sukutitaa immikkuullarequtigivaa. Immikkut isikkoqarpoq uanga takusinnaasattut. Linsit amerlasuut qanganisat ingammik. Immikkut karakteristikkeqarput. Immaqa taasinnaavugut immikkut kinaassuseqarput. Una out of focus imaluunniit bokeh immikkut sakkortoorujussuanngillat, uani takusinnaasasi immaqa naasut uku tunuaniittut imannak ersarerujussuanngillat imaluunniit ersernerlorujussuanngillat. Taannalu peqqutaavoq una f4-minngaanniit aallartikkami. F4-aanera malunnarpoq imannak out of focus imaluunniit bokeh sakkortoorujussuanngillat uani linsimi. Arfinilinnik aperture bladeqarpoq iluani, qaamaneq annikitsoq isaatissaguniuk. Taannalu isumaqarpoq soorlu seqinerminngaanniit qinngorneqassaguni flarit hexagonimik isikkoqarput. Taavalu takusinnaasatut arfinilinnik teqeqqulinnik flareqarlutik. Una immaqa immikkuullarequtigivaa flarit qaninnerit imaluunniit siulliit qorsorpaluttuupput taavalu magentamut ingerlariartorlutik. Taakkulu akornanni tungujortumik flare qalipaatinikkiartuaarput. Kinaassuserisinnaavat, immikkuullaaqutigisinnaavaa, karakteristikkerisinnaavat. Matunissaa tamaat. Imannak matulluarnissaa tamaat. Takusinnaasatsitut maani zoomeraanni flade qalipaatai allanngulaartarput ilaat tungujortut. Taavalu eqqumeequtit ilagivaat qaamanermik isaatitsigaangamik soorlu immaqa amiisup qalipaatinik qaamanermik imannak titarsimagaat, qalipaatiminnik imaluunniit amiutiminik. Zoomeraanni aamma takuneqarsinnaapput allanngortartut, taavalu 50 millimeter eqqaanni takuneqarsinnaavoq flare ataatsimut naaperiasaartarnerat. Imaassinnaasoq immiussernut imaluunniit filmiliunnut asuli akornutaaginnartut ima fokusi tigoriasaarsinnaagamiuk soorlu isiginnaarniarsaralugu arlaannik pisoqartoq malinnaaniarsaraluni, taava kisiannilu flare immikkut imannak qiviarnarsuarlutik. Taava asuli akornutaaginnarsinnaapput. Nukittoqutigisinnaavaat, kusassaataasinnaapput, taava kisianni aamma akornutaasinnaapput. Uanga isumanni una linse imannak ersarerujussuanngilaq, taavalu kinaassusaa aamma sakkortoorujussuunngillat. Kisianni taamaakkaluartoq qangarpalaartumik isikkoqarpoq, ersarinnerpaarsuunngilaq, qanilligaanni takuneqarsinnaavoq suli aamma ersernerlulaartoq. Aamma ersernerlunneri ersarinnerpaapput maani sinaani. Taamaammat imannak ulluinnarni makkua linsit qanganisat atugassaanngillat. Taamaammat nalunngittariaqarpat suna aamma oqaluttualernerlugu uku linsit atulinnginnerani. Taava qanoq inikkuuna uanga linse atorsinnaassuara. Uanga immaqa atorsinnaassuara soorlu arlaannik qangarpalaamik immiussissaguma imaluunniit eqqarsaateqassaguma immaqa soorlu qanga pisimasut imaluunniit sinnattorpalaartumik immiussissaguma effektiversorujussuanngikkaluarlugu. Taava kisianni linsip sinnera kivikkumaaramiuk. Taamaammat una linse Minolta 35-70 millimeter taamatut atorluarsinnaavara. Ja, tassa taakkuinnagallarput ullumikkut oqartorsinnaasakka imannak annertoorujussuarmik oqaluttuassartaqarpallaanngillat. Ja, immaqa eqqarsarpusi, immaqa qangarsuarli immaqa ikkussivunga, immaqa aamma taanna eqqarsaatigisimassavarsi soorunami taamatut ikkussissaarnikuusunga. Eqqarsarpunga nutaamik siunertaqalissasoq una Juansi kanalera. Uku ullormiit ullormut pisarnikkut soorlu vlogiliortarnikuunikka eqqarsarpunga massakkuminngaanniit unitsissuukka. Neriuppungalu aamma ataqqissagissi paasisinnaallugulu imannak inuuneq uanga isumannik pissanganartigiunnaarnikuuvoq. Toqqissisimasumik inuuvunga, eqqissisimasorujussuanngornikuuvunga aamma. Neriuppungalu aamma taanna ataqqillugu massakkuminngaanniit ingerlajumaartugut. Taassuma tullinnguuppa eqqarsarpunga massakkuminngaanniit filmiliat assallu kusanartut takutissorsinnaaniassuakka uani kanalikkut. Imaassinnaavoq soorlu arlaannik seqinnitarrilertut kusanartumik immiussallutik. Imaluunniit kortfilmeeqqamik sanasimaguma aamma taakku takutikkusussinnaassuakka. Taavalu una Daud Boy Tupajaaq ikkumaarpoq imannak vlogimik imannak malinnaavallaanngikkaluarlusi immaqa. Taava kisianni siunissamut ingerlariartuarninni aamma avitseqatigisinnaaniassuassi sumut ingerlaarnerlunga imaluunniit sumut ingerlatissinnaaneripput una kanali. Tassa taamatut eqqarsarpunga ingerlajumaartugut assit kusanartut eqqarsaatigilluakkat oqaluttuassartaqarluartut. Massakkuminngaanniit taamatut eqqartortarumaarigut uani kanalimi. Ja, tassa taakkuinnagallarput ullumikkut eqqartorusussinnaasakka, qujanarsuaq isiginnaarsinnaagavit, video tullissaani takoqqikkumaarpugut. Bye!